selamat datang kembali lagi di podcastan kita Cangkeman, Cangkemmu, Cangkem kita bersama dengan saya Alwi Kambol dan juga Mutaan Cecek. pinggone Pak Uci sini iki lho. Oh, berarti cecane paling mudah kok pangan. Mutane teh. Aduh. Pada konten hari ini meger wong tulur tok Mas Guran Mas. Soal lagi bahas isu-isu tentang Oh Mas, pengalaman wong loro iki Mas. ini loh, Oh Mas, bodoh. kaos. Jadi beberapa berseliweran di Twitterku ini tentang isu-isu perselingkuhan. Oh, sing lagi trending. Nah, di trending ini selingkuh curhat neng Twitter, curhat neng Twitter. Golek bolo. Tapi sebelum kita masuk ke konteks bagaimana selingkuh, kita masuk dulu bahas tentang curhat, Mas. Curhat yang media sosial ini menurutmu piye? Oh, Mas teh enek masalah apa curhat? Oh, curhatin yang media sosial. Piye? Anu. Wong ra duwe kanca. Duwe kanca akhirnya curhatin yang media sosial kayak cangkeme wong-wong ngono kuwi. Atau Jago wong kuwi atau mungkin dhek caper, Mas. Oh, caper. Rumangsa wis gak diperhatikan lagi oleh pasangan, akhirnya dia mencari perhatian di media sosial. Oh, jelasnya biasanya ngono. Cek to, sampean tau ngono ra, Mas? Titik. Ora sampai curhat lah, ya sekedar mencurahkan isi hati. Curhat kan curahan hati ya. Konteksnya bodoh. Memang saiki fenomenane marak perselingkuhan, Mas. Apa meneh ning Blitar? Yo, cuma ning Blitar. Apa meneh dhewe. Pengalaman dhewe ya to. Alasan kenapa orang berselingkuhi menurutmu apa? Apa tuh kok wong iki wis rapi ya, wis rapi, kita bahasnya konteksnya wis rapi. Ya. Meskipun adewe ndak sederapi. Cuak. Cuk kabel bae kan cuakku ngene. Iya adewe uangan Mas. Pengalamannya adewe ya wis padha-padha rabi gara-gara. Mungkin dengan seperti itu kan kita jadi lebih open minded tentang hal-hal yang seperti ini. Lebih mawas diri, lebih pilih-pilih walaupun sedih pilih ora enak. Penting milih, kan milih balik mau ora pikir. Aku biyen tau enak Mas, apa jenenge? Lanang ki menang milih, wedok menang nolak. Tentang statement itu saya rasa sekarang ini wis sopo ae iso, Mas. Oh, Lanang lo iso selingkuh. iso milih. Oh, milih to. Iso milih. Wedok yo iso milih, lanang yo iso nolak. Wedok ya iso nolak. Oh iso nolak. Bro, aku kan Iya, tipikal rai-rai selingkuh ya kira gitu. Biasane saya tak ngerti ini tak alami Mas. Yang saya tahu dan yang saya alami, biasane pertama jelas selingkuh itu karena bosan. Bosan. Alasan paling klasik dan juga alasan paling sering adalah bosan dengan pasangan. Jadi kita nanti pembahasannya sebabnya apa, terus carane mengantisipasi seperti apa. Oh, cara mengantisipasi biar gak selingkuh. Oh. Bahkan bosan kuwi gak gur dinggi wong sing wis rabi tok, Mas. Bahkan sing ora rabi barang ya bosan. Bahkan sing wis tunangan, sing wis sisetan muncul rasa bosan. Yo. Maksudku kita konteksnya nanti lebih ke pernikahan ya. Oh, sing wis nikah. Oh, berarti ada yang ngomen. Wong-wong. Oh, padahal ada yang anu Mas, apa jenenge ngetok-ngetoknya dalil-dalil siksa kubur padahal durung mati. Ngono ora apa-apa ya. Ya, kita tidak perlu menjilat tai untuk tahu kalau tai itu enggak enak. Wah, kita tidak perlu menikah dulu sebelum ketika nganu enak. Tentang pernikahan. Oh, tak kira gak urung nikah sarung ngono enak. Balik mana Mas? Yang poin pertama, bosan. Oke. Ku ngene. Bagaimana enggak bosan? Maksudku menurutku ya itu pasti akan terjadi, Man. Wong sing pacaran sing tunangan iso bosan apa sing rabi. Melek moto nyawang, arep turu ya nyawang. Wis ku ya apa meneh sing biasane kan
meskipun kita sudah memiliki pasangan wis duwe bojo, kadang iki wong aku wis rabi nyambut dadak apa jenenge macak dan lain sebagainya dandan kan kuwi garai bosan ya kuwi yo wajar, kebosanan itu wajar ada di dalam sebuah hubungan apa meneh sing wis rabi ngono ya toh. Iya. Iki bener sih kamu sama-sama Mas. Jadi bendino ketemu terus wis ngono to, klambine ngono. Masih kadang rasa bosane wong rabi, biasanya iki muncul gara-gara tidak sesuai dengan ekspektasi. Biar pas aro rabi ayu terus semlohai, wangi terus masan wis rabi dasteran, ambune bumbon. Apa ngambek kiwa kok remason. Apa ngambek tekan koyo dhuwur trasi. Dana sing ngisor kuwi trasi ya ampun. Maksudnya pas nyambeli ceblok ning suka. Ya terus akhirnya kasih kan. Ampune trasi. Wedangen Mas. Tapi bener Mas faktornya biasanya ngono. Tidak sesuai dengan harapan, dalam artian ekspektasi ini kan kadang ngomong lagu Mas, lagu sing apa jenenge sing lagu Mas duwe ngen sing aku maca koran sarungan lho. Piye aku maca koran sarungan kowe blonjo dasteran. Sing dasteran masalah Sarwenda. Sarwenda dodol daster ayu mangan dasteran. Lek sing dasteran wong-wong ngono wong desa-desa ngono kuwi ya to. Akhire yo wis ngono kuwi Mas, dadi waleh. Soale gak ekspektasi. Soale kadang-kadang berekspektasi ini kadang-kadang delok teko artis-artis, teko lagu-lagu, ekspektasi teko ngono-ngono kuwi lho Mas. Jadi pas ketika wis mengalami fase pernikahan akhirnya yo gak sesuai ekspektasi, selingkuh. Nah, memang ketika mau menikah kan yang kita pikirkan adalah ekspektasi toh. Bojoku sok ngene-ngene dan lain sebagainya. Bojoku ngene-ngene sebagainya. Kita berharap kepada pasangan kita untuk seperti apa yang kita inginkan. Padahal pada dasarnya berharap pada manusia adalah sebuah kesalahan terbesar. Sama juga bijak gitu Mas. Aslinya ra pantes karo konteksnya dhewe karo tabiat kuwi jandak pantes. Makanya berharap pada manusia adalah sebuah kesalahan yang terbesar, men. Iya no. Dadi sok lek isa dhewe lek rabi ya wis eneke iki ya wis aku karo awakmu karo aku apa sing terjadi bakal dilakoni cah lurus. Wae ya no, soalnya ya kudune anu Mas ya nrimo lek gelem nrimo apike ketika karo eleke kudu nrimo. Nah, kuwi ben gak selingkuh sakjane. Yo maksudku kebosanan itu pasti akan datang. Soalnya apa ditambah seiring berjalannya waktu mesti fisik mesti turun, kecantikan mesti hilang dan lain sebagainya. Carane piye terusan Mas Benjo waleh iki ngono kan. Pembahasannya kan bahasannya kan anu kita kok Mas iki rada personal apa iki anu bapak ibu sampean sik gandeng. Ijek gandeng. Bapak ibu ijek gandeng. Nah padahal lho wong tuane ade lho nyontoni masih kadang-kadang ya oke lah kebanyakan wong Jawa atau Indonesia barang iki wong tuane iki bahkan maut sing memisahkan. Ngono. Terus saiki malah zaman-zaman ngene-ngene iki tren-trene malah kok nyapo rabi 2 tahun 3 tahun apa meneh kasusnya Twitter iki mau Mas. Pedhot. Gara-gara selingkuh. Pedhot gara-gara ki mau. Wong tuwa dhewe mesti waleh. Nyawang ibu dhewe mesti waleh. Yakin, aku jelas aku setuju lho kuwi. Wah, wis dhisik nom-nomne wae lagi tuwek umur 50 wis koyo piye kan mesti waleh to. Heeh. Tambah maneh wong lanang ngono mesti bapak-bapak iki bebas to pasti koyo bojone nang omah terus metu sak wae keluyuran ya oke sajane ya. Tapi ya wujude ya panggandeng ae sampai maut memisahkan. Jadi yang perlu diwaspadai adalah ojo sampai bosen karo wonge ndak apa-apa, tapi ojo sampai bosen kambek hubungane. Duh, anyarne iki. Jangan kita boleh bosan sama pasangan tapi jangan sampai kita bosan dalam hubungan ya. Misal kayak tangi turu wis nyawang kuwi, arep turu wis nyawang kuwi kan akhirnya bosen. Nah, bosen dalam tanda kutip kita harus bisa menyikapi bosen iki ojo ning wonge tapi ning hubungane kan. Mergae kan bendino ketemu. Akhirnya hubungannya membosankan. Ya wis cari
solusi-solusi sing ben gak bosan, misal kayak rekreasi. Jadi penting Mas, misal sudah berkeluarga mengagendakan 1 bulan sekali untuk rekreasi, Ben gak bosen mau ya. misalnya makan bareng, jalan-jalan di kebun binatang, bahkan ada kuiki ben bulan ben sebulan sekali mesti ning kebun binatang, lek gak ngono neng apa Mas sering nganu lho. Oh Mas. Apa jenenge? Pelangi. Kudu Ngene lho Mas. Konser. sing planetarium. Nah, ning planetarium. Oh Pak model Museum. yo. Tapi Ya itu kan kita menghindari kebosanan dalam sebuah hubungan. bisa jadi Mas paling yo bisa jadi juga pola komunikasi yang dibangun. Nek nyadari Mas lek teko aku dhewe Mas biasane tapi iki hubungan sing rung nikah ya. Tapi kira-kira sedikah paling yo ngene paling. Kaya ketika ada nek masalah karo pasangane dhewe ataupun mereka yang sudah menikah nek nek permasalahan terus rumusane padha-padha gengsine gak gelem sharing, gak gelem intine komunikasine elek akhirnya kan komunikasi ataupun sambatin ning wong liya. Oh ya. Akhirnya kan terus sambat ning wong liya nyaman-nyaman wong liya akhirnya selingkuh. Bisa jadi kan ya kuwi barang. Jadi ketika kita mau menikah ataupun punya pasangan, ya istilah rabi ngono ya. Kita tidak melulu tentang suami dan istri. Kadang kita bisa jadi sahabat, kadang kita bisa jadi teman, kadang kita bisa jadi musuh, ngono. Musuh dalam artian misal main game. Tak kira musuhan tenan. Sotosan. Aku ya mikir aku musuh apa jenenge daftar UFC apa. Kadang bisa jadi teman, kadang bisa jadi sahabat, kadang bisa jadi ayah ibu, kadang suami istri, kadang sahabat, kadang apapun itulah, kadang partner. Nah, seperti itu. Kalau hubungan monoton tentang suami dan istri kan, suami dan istri konteksnya kan istri harus nurut sama suami dan lain sebagainya. Tapi dalam permasalahan yang lain itu kurang tepat konteks si istri harus nurut suami. Kadang misal dalam sebuah hubungan bangun bisnis, bangun kan perlu toh. Maksudku kan itu kan as a partner like mungkin pas didik anak kan as a father and mother ngono. Dilakoni bareng-bareng sakjane Mas yo. Oh, padahal nek konteks iki Mas, pasti koyo nek aku menawa dhewe yo sakjane koyo sing nyontone dhewe Kanjeng Nabi iki penggaweane bojo iki yo asine yo gur leren-leren tok asine. Dadi koyo pengen umbah-umbah, nyetliko, penggawean masak, terus kerja asine nggone wong lanang asline. Iku wis dicontone. Dadi konteksnya wong wedok ataupun istri kuwi umbah-umbah iku hanyalah membantu pekerjaan suami sakjane. Mungkin kuwi sing kurang dipahami. Pun itu bisa fleksibel sekali. Misal si cewek kelihatan sangat capek, ya kita nggak masalah dong misal membantu pekerjaan rumah tangga seperti itu. Seperti itu. Balik ke konteks kuwi. Ya, terus mana Mas, biasanya faktor perselingkuhan Mas yo. Bisa jadi faktor perselingkuhan pasca nikah ataupun sebelum nikah, dalam artian pas pacaran itu biasanya karena mungkin sama-sama bekerja di tempat yang berbeda, katakanlah suami istri atau pasutri mau kerja tapi tempatnya berbeda, terus sama-sama memiliki lebih banyak waktu dengan orang lain daripada pasutri mau. Jadi kayak isu budal bengi mulai jadi kurang waktu komunikasi dan juga waktu bertemu, akhirnya lebih sering bertemu dengan orang baru di tempat kerjanya. Akhirnya mau gak mau istilahnya ini lah aku mengibaratkan percuma berhubungan asik gitu, percuma memiliki status tapi tiap hari sing ditemui duduk dhewe. Tiap hari, dalam konteks tiap hari itu bukan berarti bedino ketemu, maksudnya kan bedino ketemu jelas, tapi kualitas waktu yang diberikan loh kalah kualitas daripada pertemuan dengan suami istri mau kalah kualitasnya dengan temennya mau Mas, teman kerja gitu. Yo aku kuwi sing mau alami yo kuwi.
Aja dibuka, Mas. Ya oke gambaran toh. Tahu aku dewe. Yo, sama ketika kita belajar bareng-bareng. Tidak ya, itu hanya sebuah alibi sebenarnya. Tresno jalaran saka kulino itu memang benar, tapi ketika kita sudah menjalin sebuah komitmen dan kok milih DE, yo wis itu sesimpel aku milih DE ora milih kowe. Entah itu mbok mendino ketemu ambek teman kerja, lek wis komitmen karo satu orang ya wis komitmen. Ya wis kuwi memang aku milih DE ora milih kowe. Itu hanya alibi aku lo sering ketemunya ambek DE, akhirnya aku senengnya ambek DE ora, aku mek alibi digawe akhirnya aku milih DE ora kowe wis ngono tok. Sesimpel itu, men. Salah aku nakok nih mau. Memberikan pendapatnya salah aku, Mas. Tapi ndak apa-apa, guys, kadang kadung jenis sharing gitu. Sharing is caring jadi wong tapi. Jadi lek masukanku genamu jangan menjadikan sering ketemu itu adalah sebuah alasan perselingkuhan, men. Kuwi. Jangan karena alasan sering ketemu menjadi alasan sebuah perselingkuhan. Enggak itu hanya alibi dia ya wis mek. Aku akhirnya milih dia ya ora wis kuwi tok. Titik, dan kamu harus sadar itu. Mas, balik konteksnya, Mas. Okay. Karena dia mau menyebutkan faktor-faktor tuh, Mas ya. Lek sudut pandangi sampean terhadap perselingkuhan sing wong wis nikah kuwi mau. Solusi nih, Mas. Dalam artian sing wis terlanjur Mas, wis terlanjur perselingkuhan dikonangi wis kadung dikonangi lho. Iki cara menyikapi ini Mas, iki dari sudut pandang lanang wedok, dalam artian sing lanang selingkuh apa sing wedok selingkuh iki cara menyikapi sing lanang harus wedok piye, Mas? Kadang apa ya? Ada beberapa hal yang bisa menjadi pertimbangan. Misal kayak eman-eman keluarga nih, sedih anak dan lain sebagainya, akhirnya dimaaf nih. Ada yang memiliki prinsip komitmen like wis mengkhianati aku yo wis. Bahkan Uus pernah bilang, wah, referensimu Uus, tak kira Uus ustaz sopo. Terserah kamu mau keluar sama siapapun, terserah kamu mau apa jenenge bertemu dengan laki siapapun, tapi ketika sekali kamu mengkhianatiku udah selesai semuanya. Dan ketika kamu mau bunuh diri, bahkan aku akan bilang matilah dengan semua penyesalan. Asik. Seorang Uus sih, Mas. Jadi banyak apa ya? Mungkin karena kita belum ada di fase itu, kita nggak tahu sebagaimana sekompleksnya menyikapi sebuah isu perselingkuhan seperti itu. Mungkin Mas yo, kadang ya kudu mikir barang ora gur. Menurut sampean ngomong-ngomong babagan perselingkuhan ketika sudah menikah 2 tahun atau lebih setahun lah. Iki keluarga iki dalam artian bapak ibu iki perlu ikut campur gak Mas? Ning hubungannya anak menantu ngono Mas. Untuk curhat gini wong tuwek ngono ya. Ya secara umum ya. Secara umum yang namanya orang tua itu pasti akan membela anaknya. Secara umum seperti itu. Jadi ketika itu menjadi hukum umum mesti mingko masih anaknya salah mesti ada pembelaan sedikit seperti itu. Mosok yo anake dhewe kok. Nah, solusinya piye? Kawin silang. Ini kawin silang. Kawin lek Japan gini, Mas. Silang kok. Utawa kayak saya terima nih. Garangun. Maksudku curhat dengan mertua. Alah, sing lanang curhat ngene wong tuwek sing wedok ngene ono lanang. Seperti itu. Kadang ono kuwi menjadi sebuah solusi sih. Anak ben ora melulu anake dibenar-benarkan, ben gak melulu mantune disalah-salahkan. Alah, seperti itu. Sampai apa ya? Probleme kenapa sih cowok selingkuh dan kenapa sih cewek selingkuh kuwi beda. Penyebabnya lanangnya apa selingkuh? Selingkuh. Karo wedok selingkuh sebenarnya beda, men. Ya, Mas. Misal kenapa cowok selingkuh? Cowok selingkuh terutama di pernikahan ya. Cowok selingkuh dia merasa sudah tidak punya posisi lagi di hubungan itu, di keluarga itu. Paham nggak misal?
Misal koyo misal iki terjadi di cewek-cewek independen. Ya, Cewek-cewek sing nyapa-nyapa iso. ya mandiri deh. Mandiri kan otomatis dia tidak perlu tidak begitu mementingkan sosok suami ngono. Paling mek tinggi elis pokok nggih nggo kewajiban aku rabi ngono. Nah, makanya si cowok iki merasa posisinya di keluarga wis enggak apa jenenge enggak enek, wis enggak enek. Wong wedok nyapa-nyapa dhewe kan iso. Makanya dia itu biasanya selingkuh dengan perempuan yang bisa mengerti dia. Oke. Ya lagi masuk aku lagi. Masuk ya. Oh. Kadang karena si cewek itu ngapa-ngapain bisa akhirnya interaksi ini berkurang. Kayak misal kayak tolong ambilkan itu dong mas, Angkatin galon dong mas. Angkatin galon dong mas. Dia iso akhirnya ngangkat dewe. Kayak si lanang ya itu seluruh aktivitas lah, seluruh problem di rumah tangga. Akhirnya aja aku kok enggak berguna gini. Akhirnya dia selingkuh dengan orang-orang yang grade-nya itu di bawah pasangan dia. Padahal ngesore. Akeh to ngono iki. Yo. Akeh to akhirnya misal isu perselingkuhan sing selingkuh sing lanang akeh-akeh wedoke mesti zong. Oh. Selingkuhane si zong. Yo. Oke, berarti lanangnya sini butuh wong wedok sing istilahnya dalam tanda kutip lemah dan membutuhkan bantuan ya toh. Sing wedok iki butuh sosok lanang sing iso mengayomi. Atau kadang sing lanang malah main tangan ya toh. Ini gak ada sing wedok selingkuh. Nah, walah. Main pijat. Itu pun juga misal kenapa cewek selingkuh di dalam sebuah hubungan, kita pasti akan menemukan alasan kenapa kita berselingkuh. Tapi bagaimana kita menyikapinya? Ya. Oke. Kayak ngono ya. Ini perselingkuhan itu ada bukan karena adanya kesempatan, tapi karena kita sendiri yang bosan. Waspadalah Bang Napi. Yes, cukup sampai tutup. Moga mas. Saya tak mikir gue sedekat atau gisan. Terima kasih Mas Budi. Kita cukupkan, kita sambung kapan-kapan dengan tema yang lebih seru dan juga tema yang lebih viral. Tetap ikuti terus podcast cangkeman kita. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.